Lako nasang Papa Ansel to. Rekke papalli misa'. Na Papa Leperdi misa'. Na Papa Venesia misa'. Papa Venesia, ma apa siapa ko mai? Na Papa Lai Mangkasa misa'. Pamula mi mai Papa Ansel, da'dua. Da'dua lentek kundi. Ya. Lentek kundi, Papa Ansel. Lentek kundi da'dua. Na sepak misa'. Elas misa'. Ya. Manassa, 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 iya. Iya. Papa Stanley, nala nasang, iya, iya. Oke, oke. Ala mai to palongkoan. Iya, to palongkoan. Sibamo, iya, soal pangrendeng to dialani to, iya. Rangan sini itu, Mak. Oke. Kita dalam Bapak ti. Lantan nomor 5. Nomor 5. Bapak Liberty sama Bapak Indonesia. Lentek, iya, di rumah ya, nanti mau lentek dorong, lentek kundi. Ya, na den pa lentek kundi misa' pasti di sana nih. Lentek dorong na lentek kundi. Ya. Ya, tuh. Ya. Bapak Liberty itu sola Bapak Levinesia. Tema kan tuh lantang. Mama Ipa. Mama Ipa. Kata surat ni lentek na misa'. Mi iya to pangkuana mi piakka pebuda-buda to parenden na sola apa nih, Pak? Iya. Eh? Iya. Bara. Palakoi anu. Palakoi to parenden apa? Mana to parenden, kaya mau to palongko na sondan itu. Bage. Ake, ake kutire. Lalu di sini. Bisa kami bagi dua tuh. Buda-buda kayak itu. Bisa kami bagi dua sama dia pakai lempar poin. Itu. Lentek, mana dia pakai lentek bawah, lentek bawah? Eh? Tasu makanina tu Bapak DPR di suara ni. Oh, tasu. Lentek, lentek dolo. Itu. Kira disiapi misa'. Oh iya, Papuan. Iya, iya. Iya. Di sana, ya. Iya. Itu. Gilbert. Oh, Gilbert. Pong Gilbert. Monggo. Pira palenten itu di rumah? Tallu pa. Papa Lai Manggasa. Oh. Kira tu kepupuan. Melentek kundi pa. Iya. Benar sama teman di Pirina. Oh, begitu ya. Ya. Keluarga Kepalli misa'. Keluarga mako Papa Rasel. Iya. Ranganni palongkona sidi, oh. Iya. Tengah di pihak Pak Bupati, oh. Tabe' lako kita sola nasang. Siman lako kita angga mairi'. Malakukan kumua tasitatan pa sola nasang. Tasipakampa pa angga mairi'. Kipatutun pinde masissin kadadian la ulu salianan, la ulu lannalu. Batu dikua Atena. Iate ulu tedong iate. Dipatutun langngan tongkonan Mangullu. Kadadianna langngan tongkonan Mangullu. Indekomi mibalianganni. Iate sissing kadadianna rekke tongkonan Pasa'. Pararukna Salombe sola Sesa. Iate tanda indo' rekke Bungin te. La mitiro keluarga to, misempe loloi dako, ande korki. Yo. Bapak Lai Venesia, ande ko mimi. Iya. Lian tongkonan Pekaung te. Tongkonan Pekaung. Buntu Pekaung. Ya, Buntu Pekaung. Nane Bapak Polis sambali. Rekke tongkonan Tombang te. Tu nanai tomatuanta Padia Situru da. Iya, tabe' dopa. Ya, jadi parallu kujelaskan lako keluarga te ulu terang dipatutun rekke tongkonan Tombang, tatandai sola nasang kumua, oh, ma'totombang dukaki' pale' kita. Jadi iatu tassu' dao mai Tombang disanga Parerungan. Parerungan male ke baine sau, Karumun. Parerungan male ke baine sau Karumun umpobaine mendi'na. Dadi tau da'dua disanga Laso' na Lai. Iya. Lai lo napobaine Rame sau. Dadi tu Pariakan. Taperangi sola nasang. Iya. Pariakan undadian ke baine lian Ma'kale sau Buntu Pekaung, sibali Liling. Dadi Sesa, maririanni dadi pa Sesa manna mottoro, iamoto nasangi Sesa. Sesa lo napobaine Tanggo lian, Tanggo lammai Bulan te. Lo napobaine Tanggo lian, dadi tau lima. Iamotu Nene' Sumule, sia kakangku Papa Ora Poto, dadi tu Tandi Lolok, dadi Liling, dadi Indo' Sumbung, dadi tu be'ku Tungguru Bu'tu, rekke da Rante Tayo. Oh, lima tu anakna. Jadi, iate Ne' Tandi Lolok, batang-batangna ma'to Pasa'. Belanna diona mai Ne' Sesa. Dengki mani dima'kada kumua iatu Ne' Tanggo te'na ma'to Pasa'. Na memang te'na ma'to Pasa', tapi ntambenni ri to Pasa'. Iya, tapahami sola nasang. Saba' den selintingan kurangi kumua iatu Tanggo te'na ma'to Pasa'. Memang te'na ma'to Pasa', apa mentambe ri lako to Pasa'. Iamotu disanga Sesa, anak-anak Pariakan. Jelas betul ya? Silakan komi ke atau keluarga. Iya, la napelusu pala' tomatuanta Padia Situru'. Bapak Rios. Pessailena baliarana te tongkonan, la titutun rokko tongkonan Bamba diona lu. Siara Nenek Sanda sola nasang. Bati'na Nenek Sanda. Nenekku Nenek Sanda. Iate la lu langngan tongkonan Tampak. Iate la lu langngan Potok Manggau te. Tongkonanna Nane Tassu, Lai Tallo, indo'na Andi Lolo. Iate la lu langngan tongkonan Karasik. Lu langngan tongkonan Karasik. La miperhatikan te umba tu nai tutu mipeloloi bang midako. Iate Kompe Baru te. Dame Balli. Reke Balli to. Iate lu reke tongkonan Bamba Buntu. Om Sulle la tarima ito. Sola nasang ito. Iate sisingkadadian langngan Buntu te. Papa Nona. Inde kami mi langsung mau parakai. Iate pessailenna lako Nene' Neti Reke Pasa. Nene' Layuk. Iate pessailenna Sau Matakuka te. Nene' Reta. Pessailenna lako keluarga Nene' Toni rokko Passe. Atas pilato. Andina pessailenna to marapu lako Papa Lisa Pasa. Papa Lisa. Iya, male ma'gereja, ma'gereja to, saba' minggu ne to kena. Baru masiang gereja. Iya, masiang gereja. Iya. Minggu tallu tu sana. Te, saya ke keluarga Nenek Nita. Nenek Nita. Ini dah. Iya. Iya. Iate pessaile sau keluarga lo Batan Ratu. Batan Ratu. Iate sisingkadadian sau tongkonan Karumun. Lorang Batu. Paolmi to Papa Mona, baras Papa Mona. Oh, Papa Mona. Keluarga Nenek Siang. Nene, Pong Andra, matusammu ya. Nene matusammu. Pong Andra. Di situ dulu, Siska. Nenek Lila. Nene apa, Nenek Sakuru ya? Papa Eli, bukan apa? Iate pessana rekke keluarga rekke Bali ya. Rekke Bali. Iyo, sibato ulu tedong rekke Bali nina. Iyo, tabe' lako kita sola nasang. Mani kuraki mekutana kumua na tauna disele to dan lain sebagainya. Bungana kukua iyo iamo angke palambina to balu sola anak sundi kalena sia mintu' keluarga to. Iamo palambina to, dengki mani ma'kada kumua ko na taeona dilanni ko tongkonan iato, na taeona iato. Pura kireke nasang orang kumua diala mado, nalolongi rokko tu jiong anu tu anakna. Oh, susi to ko bahasa lan. Ma'penduanna ki palaku susi te. Ia mipasalui, mipakianakki te mai talallu na den sitandan, khususna te mai dikua sisingkaradian. Na den sitandan kumua minda sia bati'na, yari to. Angke palambimi. Iake to ke tae' mipalambi to, karena kamu misa, yang penting kami keluarga dikua na dipatassu te mai tasitandan. Langsung kami banua golongan lako. Bagi jalan dolo, mimane, tole pokali dako kumua ia sia to tu raru ki tongkonan, nadadian ito, nadadian ito. Iami koi ko la dipatorro, do, le, mialai bangmo dolo ko ma'din. Iyo, iake ia iami la pawai, minadio to tongkonan mininna lai tu tambitu. Na la bertanggung jawab komi la rampo sule pawai. Oh. Apa andi mi maritu dako ale bami kandungna. Oh, susi to. Na merrukuk mai. Saba' tabe'ki, pa biasa tu to ma'patassu, temo na ditai. Susi te. Iate Pong Mangullu, sibali pertama, Pong Tumba. Lolo Tumba, Pong Tumba. Damai Tarongko dadi Pong Tarongko. Sibali Tallo dadi tu Andi Lolo. Tallo domai Manggau. Dadi tu Andi Lolo, maile Rekke Bungin, sibali Pong Doso Sindon, dadi tu indo'na te to masayang Pong Lai Sura, sibali Tandi Lolo, anakna Tanggo, sambali mi Pekau, atau lammi Bulan, na dadi te to masayang Dong. Jadi, iatu sangpekanna, ko rampomo to. Bikonna mani kumua nambai baroko-rokoan te tomatuanna, sudah mangandaka duku. Kemudian, Pong Mamullu sibali Andang Dong Pasang, ndadian tau tallu. Arrang Doe Narumambo, Arrang, pamede sia bati'na inde mai, Pak TR Andi Lolo. Doe, sibali Samalinggi, dadi Sumule, sibali Lorong, dadi Sangga, Pak Tum. Kemudian, Pong Mamullu ma'baine tama Sangalla' Kaliba sibali Pong Doso Lolo Allo, Na ma'banua lan Sa'pang dadian Tauda dua, Puang Toding Bunga sola Puang Bai. Puang Toding Bunga sibali ta'bi langngan Marinding, anakna Lakku. Na Bai tama Pasang dadian Nurang sibali simule dadi Sangga. Kemudian Puang Bai sibali Puang Batu dadi tu Puang Sangalla alias Rinding dan Puang Lai Sa'pang. Kusundun kami to, saba' da'dua mo nene' kusalu. Lan mai Sangalla do mai Pasang. Iamo to baranite saba' nang kalando-lando baru kau sini jadi iamo to ko. Jadi iate langngan Mamulluk, poloimi to, mitole bagian nang ite, saba' annan nene' dadi. Iya, alemi tu tanduan dolo. Lagi bagian nang to, mana dibagi nene'? Tama perangi pasola nasang dolo te siulu' lan tarampak kamadusenan. La kusalu pa te dulanganna manggau. Iatu dua tongkonan Potong Manggau, nararuk Ne' Malompo. Marian tu anakna apa ia manna tu kutandainna disanga Ne' Maraun. Iamo nene'ki. Ne' Maraun dadian tau lima. Ma'pempissanna, Lai Ta'bi, Lai Tallo, Ne' Tallu Tondok, Ne' Tarru, Ne' Tallu. Lai Tallo sibali Puang Tarongko, nadadi manuk pada, manuk allo. Iamo digente' Andi Lolo. Nene'na mo te to tungara do lakki assura'. Kombai pada mo to, la kupomaraka na buda pa tu kupakakanna kupoambe'na, la bitandai tu salon rara buku do mai tongkonan Potong Manggau. Pada mo to kurre sumanga', salenjo mai kamatean. Kemudian mo te parangkasan mo kari langsung pemololok nasangka, maka duka disipa tentang matoki. Iyo, iya to to mararang jo, jadi sita paleleki, pau ite pempatongki sola orang kan. Cek. Iya. Sampai ku pangalai pada lote pada lan kesanasang. Iate sisi pada langngan Buntu to kunai do. Iatu to pada rendo, iamotu Palolon do mai Santung, sibali tu Babayo, io mai Bamba Buntu. Iatu tau nadadian Liku Langi'. Liku Langi' sena baine Duppa na bai tama Bulaan. Iya, Bulaan. Baria dadi Bu Sobaliki, dadi Malisa, dadi Sapang, dadi Toding, dadi Dorinding. Iya. Sobaliki nadadian te Tanggo, nadadian te Tadi Lolo, nadadi te Bodo Kabula. Tula. Tula ka male pemain kalimbungan, nadadi Sumule, nadadi Sanelanda. Saba' penting itu. Tapi tadi kebene ke durian sibali Bande Padang, dadi Ne' Taruk, sibali Indo Siang, nadadi Teku, Ne' Toyang, Budadi. Jadi tallu nadadian Palolon sola tu Babayo. Iamotu Liku Langi', Tula na Rante Padang. Sundun to. Iate langngan tongkonan Bunguban, Buntu Bamba do, to nanai Nene' Landa do, nene'. Iya. Iatu baruk tondok do, iamotu manuk padang. Tama lan mai Pali, anna kada Ne' Sampe sola Sampoko, tallunna dadian, salombe, manuk padang, na Ndo Pampang. Ndo Pampang asule langngan Tombang. Salombe sedo pasa'. Na manuk padang malempo baine la Tulinggi rekke Buntu Dahan. Na dadi te tau pitu do. Ma'pempissanna ke tae' kusala, tu pa'bayo, iamo mai langngan Buntu Doto. Rante Pindan sia Tobalu sola nasang ito. Palullongan. Ndo Alang. Iatu batinan Ndo Alang sia tomate Tukuru Kembong. Lebu Malelean Popong. Sia Sampe Datu, sia bainena Ambe' Bune Lolo. Kaliarung Tamanang. Ganna' berkato. Tumba Bayo, Rante Pindan, Palullungan, Ndo Alang, Lebo, Sampe Datu, na Kaliarung. Iato tu nadadian tau do Buntu Bamba, iya. Jadi la dibagi pitu te ulu tedong. Iya, mai komi to sidu'ku bi bagi-bagi ya, tanduk nai dolo. Iya. Lan te tarampak kamarintinan. Tete ulu tedong disorong rekke tongkonan Pasa'. Iatu tongkonan Pasa' tu nararung Salombe sola Sesa. Iatu Salombe sambali mai Palli, Sesa de sambali mai Sepang. Ia nasedo Pasa', dadian tau annan. Iamotu Sa'pang, Toding, Rame. Oh, iamo tete tungara do bati'na mo Rame. Indo' Bengkala, Tamanang to na Tangibali, Tamanang duka. Yo. Jadi, iate ulu tedong la male ke Pasa', ko tontong bang kisaile te tompatassu, jadi la dibagianna. Iya. La dibagianna, na dako' patoki kisangai, misalu-salu duka itu nene'mi, umba susi silalanna mialai. Salena jami kematian kikua kurre sumanga'. Iate langnganna sisingkadedenna langngan Mangullu. Weh, minda ko dadi dio Pong Tarong, weh. Minda ko dadi dio Pong Arang, eh. Minda ko dadi dio Pong Doe. Minda ko dadi dio Pong Rumambo, eh. Oh, sangindo nasang to. Minda ko dadi dio Pong Baita kasanganna, eh. Minda ko dadi dio Pong Toling Bunga, eh. Oh, mana ko mai? Iate karopokna ko kamu anakku ba'tu siulu'ku, minda bokomi ringanan kalemi mitangke bilangan. Dosen dota. Mana betina pengaran, siapa? Woi, lah ada memang kasa. Sia Pak John Langan. Langan Pasang Andang. Sibali. Na kusanga Andang tu benena Pong Mangulu, anakna ri Andang sola Pong Mangulu. Arrang mo, iya mo te Arrang e. Iya. Oh. Pong Doi sola Rumambo. Rumambo e. Oh, susi to. Na Doi. Oh, tallu to. Iya te, iyo, iyo. Iya tu sudah dua tu tama sanganna to, pada ditama sanganna. Iya. Doi to. Iya te, Pong Tarongko te. Tiro bangmi, tiro bangmi bisa. Ya. Tae' mapalokko, na iya titi. Oh, Bamban. To tallu Bamban iti. Iyo, iya mo. Bagi 15 mi to tallu iti. Oh, mengerti moko mi to. Pasang kibagianna termasuk te Tatungara do. Iyo. Sapang, angka' ri tolona lo, Sapang. Oh. Sapang. Kamu sola nasang to. Padomi mi bawang iya, angka sangalu-salu to, dene mi kitandai. Tadu. Be bisa, nene ke bisa to. Yo, buda komi to. Rame, painde bawang to. Ko bai, ya, painde to. Oh. Yang to, panasi to. Rombe. Rombe. Watina Rombe. Oh. Indo' Bengkala. Ya, Indo' Bengkala. Tangibali. Yo. Tamana to. Iya, bemi to. Indo' Bengkala sola Tangi. Iya to, nane anu da, Papa Iwan. Iya, ino. Susi te. Iya te Indo' Bengkala pa aku raka la pessan pa ko susi moto tu na parampuangkan to doloki Indo' Bengkala sola Tangibali to tamanan na alukki Ne' Datu sola Andi' Lolo. Oh, tawa issan di to. Na alukki Ne' Datu sola Andi' Lolo. Iya moto ku ma'kada susi to, aku lambai. Ada dua to taman yo. Oh. Daralah. Iya to nani pa dua lo bisa tu. Na do Inambanan na do nani mengan, kita kusala. Yo. Cocok toh? Iya, nanti siapa yang bisa nanti? Ko to mantande bisa ditande dukai. Iyo, bamir kete, karupukna kita kodan. 27 taunna dadian manuk padang sola Datu Linggi, ma'pempissanna tumba bayo e. Palullungan e. Erka bati'na palullungan e tu, ianna te aku saba' ada' kadolo nene'ku ia palullungan. Iya, Ne' Sindi. Tumba bayo te. Lebo e, lebo apa e? Lebo. Sampe Datu e. Sampe Datu. Indo' Alang e. Indo' Alang, sia Tunggur Kembong e. Sola nasang e. Weh, Rante Pindan e. Tobalu. Sola nasang e. Rante Pindan. Kaliadong, Tamanang, aku to. Sa aku Sawi to. Iyo. Sarona to manta. Lako kita sola nasang iate lulanganna pangrarungna Puang Panggeso langngan Tongkonan Tampak. Puang Panggeso sibali arrang nadadi tau lima, pa denni mani kisalanna dako, tabe', tapokada melo mai. Minda ko dadi o Datu Makko e. Iate Datu Makko male sau' karung. Nadadi tu pata, iamo do Tongkonan Bamba to. Minda ko dadi dio Puang Bulilik e. Sia Ne' Tengka kade to. Makade na pasabateku kana satongan. Iya. Minda ko dadi o Puang Simakke. Weh, siapa pola? Langngan Popong to. Weh, minda ko dadi dio Puang Pappa e. Male tama Tompang Surung to. Minda ko dadi dio Puang Sando e. Yo, tapahangi sola nasang te, kami panitia do tongkonan, sae lako totemo tae'pa kitandai kumua manassa umba nanai male te Puang Sando, tamanang raka ia, atau den apa, membagi raka tae raka tae kitandai sae lako totemo. Jadi ianna dengkomi paissan tu diona Puang Sando, pokadai. Oh, ke mai ne kade patenna kiana. Tamanang. Iyo. Oko patara semo ko minalin de. Kutiro lindomi e. Male moko ki me. Oh. Puang Simakke, ne raka milanale ye. Puang, apa, Andre. Oh, natandai to, Polus Baru mo. Datu Makko e. Male sau' karung, dero komika. Tau do mebamba. Ke dengko mi mandapi-dapina. Umba mea to te sau' karung ni, napasibami to, ya. Oh, ya. Datu Makko to. Puang Pappa langngan Tompang Surung ke. To lammai Surung ke, to lammai Tompang e. Iyo, tama duka pa to naborang anakku nasama lan nalai. Oh, kamu apa to? Male ko minta kutiro ye. Oh. Iyo. Iyo, iyo. Doni suka. Iyo. Tiro bang. Ke tekomi, den komi kabarani lan ale tu kulilik ke. Oh. Jadi, apa na kuto tamana te kuala, te ruku. Kutongala katan lan te sara' marassan di kusara', iamotu iate da'dua lako gora-gora tongkon. Iate tallu lako tukang syuting DSTV. Iya. Kemudian Da'dua, iate da'dua. Aga da'dua. Tukang foto. Foto. Tiga sekawan tu. Tiga sekawan. Tiga sekawan. Iya. Iate to ma'sensor kayu. Pam. Luther. Komang Loma. Kalau kasih baru terus lah. Aduh. Ini siapa? Penerangan. Aman, aman. Yosep Tolanda. Aman. Penerangan, Pak Citra. Kemudian sound system. Da'dua pate, Pak, kita dibutuh pada ini. Pam da'dua, Pak. Ini siapa? Dio, dio, kasih bawa. Listrik da'dua, kan, nah. Yo. Dengki mani ma'tayang-tayang te lanna mai tangnga. Oh, te panauku, masiang pada dipauku tu kita panitia tu tang nalandi-landina, Pak. Iya. Dolo saba' sala mani ke jalan dulu na tang ke meto lo pana te lako. Pindah ko dadi tu tumbang amban. Tumbang amban, pindah ko batina. Ya. Pindah ko dadi ya tumbang lopak. Tumbang lopak. Minda ko dadi ya tumbang suriang. Minda ko dadi dio tumbang tallo. Minda ko dadi dio tukaran. Minda ko dadi dio tumeang. Minda ko dadi dio tumbang rukung. Oh. Iya, iya. Iya, tu Marupung, iya. Pantan ala mi mai. To mangkate. Denni mani disalanna. Denni mani disala, nene' disala, iate. Oh, dipasusi tu ke mantaki. Tandai bang raka iya na. Iate ulunna, tolong mi patarru pilangan tongkonan to, tu kamu, oh, me pesti. Andiri ne manna tu tamu muba mati, inde ulunna Patintingan langanne. Iya.